lagi bersama saya admin Serigala Jeceng guys. Kali ini kita akan menikmati pemandangan yang sejuk ya guys ya di pegunungan yang sangat tersembunyi. Nah ini tinggal oh iya situ Cimarias itu Cimarias ya. Di sini nggak ada pungli sama sekali guys. Jadi kalian bisa berwisata tanpa membayar ya, tanpa ada tukang parkir juga. Ayo kita lanjut lagi guys. Ibu-ibu. oh itu tuh juru weh. Kemana Pak itu? Ayo di lapak kurang biar dia. Ya guys, hari ini kita sudah sampai ya. Ini enak ngadem di sini guys. Kita akan makan dulu di sini. Banyak enak ngadem. Tadi juga ada bukit di sana di atas, Bukit Teletabis kata orang-orang di sini. Cuman sepi banget, nggak ada pengunjung sama sekali ya. Bagus banget ini, meskipun kecil tapi bersih guys. Gak ada pungli bayar segala macam pokoknya mah. Tuh ada yang dangdutan di sana, dangdutan juga, ada yang lagi mancing juga guys. Nama desanya ini Desa Cimarias ya guys, daerah Kabupaten Sumedang, Jawa Barat. Banyak sekali ya tempat wisata di Sumedang yang tidak membayar guys. Keren ya. Kita lanjut makan. Ya guys, kita masak dulu guys. Ada ayam. Nih, ada ayam. Ada cumi. Cuminya bukan hasil nangkap ya. Saya tinggal. Oh rumah itu mah dihanap gitu nah rumah lauk mah. Itu dulu tikan mah. Biar cepet matang guys. Terus kecil-kecil. Peson lagi anjing. Gagah kieu. Demegnya salapan Kalau dengan teh maneh sa bakal ada gagah. Goblok aja. Tinggal nih guys, rumah kangkung. Dia suka kalau keresek, ini ada wadah guys. Keresek aja. Pai primitif euy. Ya kayaknya di sini juga banyak ikannya, dia cuman dalam banget kayaknya. Ikannya ada di dalam. Tapi dari tadi aku lihat itu yang mancing nggak dapat ya. Rahasia unggul. Aduh. Lihat guys. Ini nggak ada estetiknya lah. Kontennya berian. Konten apa penghasilan jadi stres. Ya guys, sambil nunggu makanannya matang, minyaknya panas. Kita ngobrol dulu sebentar. Tadi perjalanannya sekitar 1,5 jam lah dari kota Tanjung Sari ya, dari kota Sumedang, Kabupaten Sumedang, wilayah Tanjung Sari.
Itu jaraknya sejam setengahan. Sekarang kita mau masak tempe dulu guys. Ya paling enak makan di tempat kayak gini guys, tempat yang adem itu enak, apalagi kalau makanannya tuh gurih-gurih kayak gini guys. Ya jadi ini sekitaran Danau Cimareas Kabupaten Sumedang guys. Lihat pohonnya rimbun sekali. Tadi kita ngelewatin sini guys, tuh di sana ada Kang Apit juga lagi neangan daun cau guys. Ternyata nggak ketemu kayaknya. Ayo wah. Nggak ada kan guys, kata saya juga. Soalnya tadi di jalan-jalan nggak ada kelihatan pohon pisang. Gaya nangis si gaya petualang. Anjing. Ya tuh, sini juga ada batu-batunya. Lihat makanannya guys. Iya guys, tadi perjalanannya dari Sumedang itu ke sini itu lumayan enak ya jalannya. Pertamanya enak, cuman pas mau masuk ke sini itu off road guys, jadi nggak ada jalan aspal. Ya diusahakan jangan pakai motor inilah nonsing matic. Pakai motor matic mah susah guys, tanjakannya lumayan nanjak, terus jalannya juga tanah guys, jadi power serele gitu, kalau bahasa Sundanya itu licin guys. Ya guys, jadi lumayan ini bersih ya airnya bersih, jernih, nggak ada sampah. Tuh, kayaknya ini dalam kayaknya. Terus ada yang masang perangkap ikan, di sana ada yang karaokean tuh. Ya, oke guys, cuma segini doang, cuman ya lumayan lah, enak buat ngadem. Batu yang kayaknya pahat ini. Udah kopi ulanya. Garing ya. Oke guys, makanannya udah jadi guys. Kali ini kita akan makan-makan dulu sambil menikmati pemandangan yang sangat luar biasa ini ya, di Ranukumbolo Jawa Barat ya, tepatnya di Sumedang Kabupaten Bandung ya. Nama desanya itu tadi saya lupa lagi, aduh nantilah ditulis ya di deskripsi pokoknya mah ya. Tuh lihat, tapi banyak lalat yang ini ya, udah nggak aneh ya kalau deket ini tuh, deket danau, deket laut, deket sungai itu selalu ada lalat.
kayak gini guys. Makanannya mantap ya pokoknya. Bismillahirrahmanirrahim, semoga berkah makanannya. Cobain kuninnya guys. Dia gitu. Jing mau naiknya ke sasar. Menurangnya ke sasar. Dihanap tuh di lempeng bakal renehan sekuat dia mah bari penutupan. Buru kaburu lomba. Demikian perjalanan saya hari ini guys. Ikuti terus petualangan saya di channel Serigala Jeceng ya guys ya. Jangan lupa like, comment, subscribe. Kita berjumpa lagi di tempat yang eksotik lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.